Oke Mas Bro, selamat berjumpa lagi bersama kami Erja Player. Semoga kalian yang menyaksikan video ini selalu dimudahkan rezeki oleh Allah, diberikan umur panjang, dilancarkan segala urusan. Amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, hari ini kita pikat di daerah pinggir sungai. Dan seperti biasa kita pikat menggunakan pulut. Oke bro, seperti biasa kita menggunakan pulut. Kita lilit di ranting. Dan piketan hari ini seperti teman-teman lihat di belakang, banyak burung. Oke, saksikan terus video kami, jangan lupa di subscribe. Oke, let's go. Oke, banyak kali Mas Bro. Hujan burung. Oke teman-teman, kita coba ambil satu persatu. Banyak kali burung busuk. Teman-teman, banyak kali masih. Kita coba rilis ini dulu teman-teman ya. Olahan kita bro. Oke bro, sudah selesai.
Bullshit. Oke bro, hari ini dapat banyak kita bro. Banyak kali belum bullshit bro. Oke bro ya, kita rilis langsung ya bro. Oke, bagus sekali bro. Lagi-lagi bro. Oke, terbang kau. Terbang.